Ivbi Ẹdo ne uzọmọ, wa bota o, wa bẹ ẹdẹ nẹ na, wa bẹ na nẹdẹ Wednesday, ikpẹdẹ ya vbe uzọla. A deghẹ ima vbe rhie evbare nẹ, a vbe kpọnmwẹ Osanobua, a vbe kpọnmwẹ enikaro, avbe baba vbe iye, wa ya la bo. De wa vbe rhie evbare nẹ, avbe baba vbe iye, emwa ni diẹn mwẹ vbe emwa na, vbe kpọnmwẹ Osanobua, vbe kpọnmwẹ enikaro. Ẹmwẹ akhuẹ ma ye ne ima ya vberriọ. Enikaro otọ nẹ do edian nẹ do ne ọ mu ima ya egbe rran o. Owẹ ne ima ya rrie ẹvbo ebo, ẹ i ma ya rrie owa vbe egberranmwẹ. Ma gha yin ise egberranmwẹ, ọ ma mwẹ ma ya ye owa. Ma ma na vbe yin ise egberranmwẹ, ọ ma mwẹ ma ya ye owa. Rhunmwuda, ma ma khama orhunmwu ọkpa ghi ma ru emwi, uhunmwu ima, uhunmwu emọ, ima ya sa. A wa wa. Agbọn na ne ima ye na, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, a gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ, ne I ke ra ladian vbe ẹkpẹtin ọta na, ẹ i ke bu ude. Wa gie ima lo ẹwaẹn, wa gie ima ye ẹwaẹn ru emwi. Da emwi ne ọ kpọlọ vbe ẹwaẹn, ẹ i rrọọ, ọ na rhie uwan vbe Ẹdo. Ẹ i mwẹ o, ẹ i mwẹ e, ẹ i mwẹ su mwẹ o, ghẹ ye ọmwa su ọmwa o, nana dee. Ẹ i mwẹ o, su mwẹ ghẹ ye o, ẹ i mwẹ do su mwẹ, ghẹ ye ọmwa su ọmwa nana dee. Ẹwaẹn mwẹ o, ẹwaẹn ne ovbi iye, ẹwaẹn la ovbi iye mwẹ, ẹwaẹn mwẹ ne u ghẹ wi mwẹ o, ghẹ ẹwaẹn o. Ẹwaẹn mwẹ o, ẹwaẹn mwẹ ne ovbi iye mwẹ, ẹwaẹn mwẹ ne ovbi iye, ẹwaẹn ne u la ne u ghẹ wi mwẹ o, ẹwaẹn o. Ivbi Ẹdo ne uzọmọ. Wa kọ. Ma gha kpa vbe ẹgbẹe vbe ima rre, a wẹ ima rhie iyeke ẹzẹ, ẹ i ta. Kpe isọn wa gba mwẹ vbe ẹkpẹtin ọta na since the year 2015. Ma i rhie ikọbọ vbe YouTube. Gberra emọ ne egbe a ọkhọ, ne ọ gha ye ọkpa ru ọma ne iran, ọ ye iran, ọ ye eva ru ọma ne iran, ne emwi ne I ru ye, ọ i danmwehọ nẹ, ugbẹn sẹ ọ gualọ ọmwa ne ọ rẹn mwẹ, ọ wẹ ne I rhie account rre, ne emwi ne iran rhirhi rhie obọ ye uhunmwu otọ agbọn ne ọ dunna ne iran. E YouTube ma i rhie igho mẹ, me a yu ma i rhie igho mẹ, Facebook ma i rhie igho mẹ, ẹ i te a gualọ, I a gualọ vbene a lu ma odọ ẹre, I gha miẹn. Ọmwa ne erha ọre ye, ọ gha la mẹ, ọ ma he sẹ, rhunmwuda ẹse ne agbọn ru ne ọmwa. Usun ima ni rre YouTube na gha ru ẹmwẹ, ma gha i gbe emwa, eva na, ẹnẹ na ru ẹmwẹ vbọ, ọkpa ẹkan ọ fu mwẹ gberra, ne I ke ru na nọ, ọ na ya mwẹ mu egbe mwẹ ye ufumwẹ, ọ vbe sẹ ẹghẹ ne enikaro a vbe kpe imẹ, ẹ i vbe mẹ, ọ vbe ma mwẹ odẹ na la vbọ. Ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, a wẹ, ma ẹghẹ ne ima na wan dee, a wẹ te ima miẹn obọ ya lu igho o, igho miẹn obọ ya lu ima, a wẹ isẹ, ima miẹn obọ ya lu igho, ima gha, igho na na ya de emwi na, ma i lo wẹ, lo wẹ, lo wẹ, ma i ya de emwi. I do wan vbe erha mwẹ tae, ọ wẹ igho na ne a ya de emwi la rre emwa na, a wa bọ a. I ya i lo wẹ, lo wẹ, lo wẹ, lo wẹ, lo wẹ, lo wẹ, I ya de emwi. I rriọ, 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 I rriọ wẹ kua. Ẹ i igho na a de emwi khin. Emwi kẹkan rre igho na a de emwi. Vbe a tie igho, ekhuegbe, ẹmwẹ ne unu, ọre ne Osanobua rhie ne okpia vbe ọ rrie agbọn. Ọnii ọmwa eva viọ rrie agbọn, a le erhunmwu nọkpa ẹka nọkpa. Emwi ne ọ lẹgọn ẹn ladian, ọnii ọre igho, ọnii ọre eku, Ẹdẹ a mu miẹn ọmọ tie gie ọnrẹn, erriọ ọ gha ye nene ọmọ ghi ma ne ọ ma ro. Vbe okhuo a tie ẹre igho, okpia gha rhurhu eku yọ egbe. Ọ gha biẹ, ọ gha tie ọmọ biẹ. Iwa ẹre gha mudia, wẹ miẹn igho mwẹ na, ọ ye gẹdẹgbẹ, emwi ne ọ la egbe ẹre ladian. Ọ gha ghẹ ẹre, ọnii ọre eku ne okpia mu yọ egbe, ọnii ọre fe. Osanobua ne ọ gi ima ye vberriọ. Ma miẹn ne a i ya de emwi ne ọ rrọọ, esu. A ma na ye ẹwaẹn lu ọmwa nẹ, ọ suẹn a lu ọmwa nẹ, ọ si mwẹ mwẹ. Enikaro nuẹn gi igho lu ima o, ima miẹn ẹdẹ ya lu igho o, mẹ ne ọ ye ne ukoko mẹ ọguan. Ma gha mwẹ ọẹn, ma miẹn lo, ma i miẹn ẹdẹ ya lu ẹre, ma na vbe mwẹ ọẹn, enikaro vbe kpe mẹ ẹre vbe gi ima, ma i vbe miẹn ẹdẹ ya lu ẹre. Ọ ma vbe khẹke ne ima vbe mwẹ nene igho na gbe, rhunmwuda I do ghe emwa ne ẹmwẹ igho na sunu da. Ọmwa vbe I ma te ho ni sunu ye eni ọmwa. Ọmwa ne ọ miẹn vbene Michael Jackson ya kpa ẹfe ma da ẹre yi. Vbene a na wa miẹn ovbi ogue vbe ẹgbẹe ẹvbo ima ni, ọ ye sẹlẹkẹ, ọ wa kpa. Uwẹ ọ ye na ghe president, emọ ya ye bẹẹ, ne ọ gbe okuku gbe okuku, ne ọ mu ọkpọ mu ọkpọ, ne a tan obọ a tan obọ. Ọ mwẹ igho ne irẹn miẹn uwẹ ẹre, ne ọ rhie ni, ọ rhie, a rhie agban rhie avbe. Egbe ọmwẹ igho ni ọ biẹ mwẹ. Ẹ ne ọ biẹ mwẹ ye otọ nẹ do, ọ do biẹ mwẹ ye ẹgbẹe ẹvbo ebo, but ovbi Ẹdo ne uwa ye vbe a khin. Rhunmwuda, ẹvbo ima ni ma gbe. Ọ mwẹ igho, evu kherhe ovẹn kherhe, ọmwa vbe e chief, ẹdẹ uwu Iyofo, ẹdẹ uwu Iyofo, wa ma miẹn nini, ẹdẹ uwu Iyofo. Ọnii ọmwẹ igho ni bẹghe wẹ ọkpa, emọ na sotọ nẹ, iran na sotọ nẹ, a na rẹn ẹsẹ, ẹdẹ na rẹn ẹsẹ, vbene a ya re ọmwa ẹghẹ nẹ, ẹdẹ vbene I ya ye iye mwẹ, vbene ima ni vbe iye mwẹ ya ye iye mwẹ. Ma ma he erha mwẹ vberriọ, rhunmwuda modern life a i ye na. Vbene a wa duẹ ni, erha ima ya ye iye mwẹ, ku modern life na ghi ọmwa vberriọ. Wa kọ ivbi Ẹdo ne ọghomwẹ, wa gie ima ye ẹwaẹn wẹ emwi, wa gie ima lu ẹwaẹn. I ra gu emwa eso guan ọmwa na kherhe. I ka sunu ye eni ọmwa. I gha vbe sunu yọ, enikaro gie lọghọ mwẹ, gie lọghọ mwẹ ọmọ, gie lọghọ mwẹ gie ogbo owa. Da a mobọ te miẹn emwa ne gua guan, a miẹn emwa ne ẹmwẹ rrọọ uhunmwu. Wa gie ima ye ẹwaẹn wẹ emwi, wa gie ima lu ẹwaẹn. Erha mwẹ wẹ vughuvughu gbo ukpokpo esiso, a fi ugbe vbe odukhun vbe ọ rrie otọ werriegbe dee. Vughuvughu gbo ukpokpo ghi siso, a gha fi ugbe vbe odukhun otọ ne ọ dede. Vbe ọ siẹ ne ima ni ivbi Ẹdo a na mu yan emwi ọkpa ma rẹn wẹ, ma ni ivbi Ẹdo, ma i wa mu yan emwi ọkpa, emwi ọkpa. Ma i wa ta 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 ẹwẹ. Wa gie ima fi werriẹ. Ẹmwẹ ne ọghọmwa mwẹ ke na ta sẹ a ẹwẹ. Ọ ghi ma ta vbe ẹghẹ ma na gbe kareta. A wẹ ẹmwẹ ne ọghẹ, ọ na rhie ibata ọkpa mwẹ obọ, ọ na rhie ovbi mwẹ obọ, ọ kulele ọmwa rhie urhokpọta. A wẹ ọvbokhan o, ọ wẹ irẹn wa bẹghe ibata vbe obọ ẹre, irẹn wa bẹghe ovbi ọmwa vbe obọ ẹre, ọ wa lele iran rhie idun sunu obobo, ọnii Ring Road. Wa gie ima ye ẹwaẹn wẹ emwi, ẹmwẹ ne ọ ghi ma, wa gie ima ta kene na rẹn wẹ. E Monica, ẹ ọse mwẹ, ẹ oghian mwẹ, I mwẹ ọse, I mwẹ eghian. Erhuwala, ẹ ọse mwẹ, ẹ eghian mwẹ, I mwẹ ọse, I mwẹ eghian. Ẹghẹ ne ẹmwẹ na na wa da sunu, ọmọ na ma biẹ, ọ i gha sinmwi gba. Iwinna erha ma gie ima na rẹn wẹ, ọ gha vbe fua vbe etẹn mu, Ọ gha vbe fua vbe etẹn mwẹ, ọ gha vbe fua vbe etẹn mwẹ. A vbe miẹn emwi ne gia na rẹn wẹ a? Monica vbe rre uwa la. De ọmwa na wẹ ọre sẹ ọe, wẹ ne ọ mu ovbi ẹre ne ọ diọn vbe owo ne ọ do ya vẹn ẹbọ. Ghi si a yẹn rre uwa la na ru Monica. Emwi ni sunu. Agbọn ya ladian ye, awa ne ọ zẹ vbe enikaro, edadoghe na vbe sinmwi oseghe enikaro, zẹ vbe Ẹdo ne uzọmọ ne ima ke kpa, zẹ vbe emwi ima ọmwa tae. Vbene a khọn emwi ni nẹ a rẹn wẹ, han? De emwi ne ọ i kan rre uwa la kan okpia na ne ọ fian wu na? Wa gu ini wan, wa ẹmwẹ ne ọ ye ne ukoko mọ, I gua ta ẹmwẹ ne ọ ma gba. Zẹ vbe emwi ne enikaro wẹ ne I rhie agbọn do, I gha miẹn ẹmwata ne iran tie ọrọrọ. De emwi ne ọ i kan rre uwa la, ne I koko aro sọn, irẹn ọ gha miẹn ya wẹ ẹfe, de emwi ne ọ kan rẹn vbe ẹmwẹ na? Uwa gheghe wa ladian, u ma miẹn emwi ta, a miẹn ya wẹ ẹfe, irẹn ọghẹ, oghe na, ẹ oghe iran wa ta khian, ẹmwata rrọọ uhunmwu, do ghe ne ọ ghi re ka ba irẹn re. Ẹmwẹ rẹ ma gie uwa na rhie unu rin. Ẹmwẹ rẹ, ọ ka miẹn gha mu, ọ miẹn gha mu, ye, irẹn gha miẹn ya wẹ ẹfe, ọ kọ ghẹ kpa, ọ na la ghẹ erha uwa la. De ẹdẹ ọkpa ne erha uwa la ladian vbe social media ne ọ kha ẹghẹ ọmọ ni khian. Ẹmwẹ ne irẹn ọghọ tae, ọ wẹ ne ọ biẹ ọmọ, ọ wẹ ọ gha ya danmwẹ esagiẹn rre nẹ, da wẹ erha yan na tie irẹn, irẹn gba tie irẹn ẹgian mẹ. A ghi re vbe miẹn ọmọ na wẹ ọ khian, irẹn vbe ghọghọ. Ọ tama uwa wẹ ọmọ ne ọ khian nọ a? Ọ ma kha wẹ a ghi vbe miẹn ọmọ, irẹn vbe ghọghọ, irẹn vbe miẹn ọmọ ne ọ khian. Ẹo, a ghi re miẹn ọmọ na wẹ ọ khian, ọ gha gele wa khian vberriọ, irẹn vbe ghọghọ. Just like that. Ọ wa khian ne ima wa mu gba ye ukpẹ. Ovbi orinmwi, ọ wẹ irẹn gualọ ẹzọ, ọ mu agbada mu gba ye ẹkun. Ivbi ya zọ kpokpo vbe obọ, igbinna ye fo vbọ na. U vbe gha miẹn ya wẹ ẹfe. Vbe ọ ghi kan ẹkan miẹn ya wẹ ẹfe. I do gu uwa guan vbe ẹdẹ nẹ na, wa ya lọghọ mwẹ, wa tie ẹbọ mẹ. A dẹ lọghọ mwẹ, ne I ka gie lọghọ mwẹ. Zẹ wẹ, I gha vbe sẹ Ẹdo ne uzọmọ ẹdẹ na, wa vbe nọ wẹ, wẹ ne I ye ne ukoko mọ, wa i vbe ta yọ. Monica, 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 de ọmwa na wẹ ọre sẹ ọe vbe wẹ? Ne ọ wẹ sẹ irẹn khin, ọ ma wa wẹ irẹn ma sẹ ọghe Monica ye unu ẹre tama irẹn. Ọ ma wẹ a wẹ irẹn ma sẹ ọe a, ghe Monica ọ ye unu ẹre tama irẹn a. De ọmwa na wẹ ọre sẹ ọe, wẹ ne ọ mu ovbi ẹre vbe owa do ya vẹn ẹbọ. Enikaro ne u gie ẹmwẹ rẹ miẹn mwẹ odẹ. Enikaro ne u gu mwẹ ye uhunmwu khian ẹmwẹ rẹ. Enikaro ne ọ gi ima nọ, nene ọmọ ghi ima ne ọ ma ye uhunmwu khian ẹmwẹ rẹ o. Otọ ne do die ne do ne u gie ima ye uhunmwu khian ẹmwẹ rẹ, ne u gie ẹmwẹ rẹ miẹn ima ẹdẹ. Han? Ukọghe umẹwaẹn kpa, I mean, a miẹn ya wẹ ẹfe kpa. U na la ghẹ erha uwa la vbe Monica. De emwi ne emwi a do ru vbọ nọ na? De emwi ne ọ do ru vbọ nọ na? Wa gi ima gele gbe do alo. Ọ rhie itẹn do wẹ, wa gia gbe do. Alo, wa gi ima gbe do, alo, wa gia gbe do vbe iye mwẹ. Alo, wa gi ima gbe do, alo. Ẹ i do, ẹ alo na ta na. E Monica ne uwa wa tie Monica, Monica, erha uwa la, erha uwa la. Wa rẹn de Monica ya do tie ẹbọ nẹ. Iran gele ru ne irẹn ye uhunmwu tae, irẹn ma ru na ọmwa ne ọ ghi ba irẹn oghe ne iran wulo ọkpọkpa na ghi kpa ba. Wa rẹn de ọ ya tie ẹbọ nian. Wa rẹn ẹko, rhunmwuda ẹmwẹ oghe, vbene ọ ya werriẹ, a i vbe ya ya rhie iyiyiẹ. Ọ gha gele miẹn ighẹ ẹmwẹ ohoghe nọ, ẹmwẹ ohoghe a ye vbe orhu emwi mwẹ, a ya wegbe, wa gi ima ye ẹwaẹn ru emwi, wa gi ima lu ẹwaẹn. Emwi te I wa sunu, Monica, erha uwa la, Edumezẹdo, Monica, Edumezẹdo, wa rẹn wẹ irẹn ọghe nene ọmọ na rhunmwuda uwẹn owa na, na rhunmwuda ete nene ẹmwẹ, ọ i kha wan do a zẹ Ẹdo. De emwi ne na khuẹn emwi? Vbe ọ i vbe kan miẹn ya ru ẹfe vbe vbọ nọ na? Brother Frank Victor Umenwan, u ma bẹghe yan. Gha sobọ yọ nẹ, ghe ne ọ lẹ, ghe oya ghi nọ, gha sobọ yọ nẹ, ghe ne ọ lẹ o gha vbiẹ. Frank Victor vbe iye mwẹ, brother Frank Victor. Just a baby, you are not longer a baby. Uwu ọmọmọ. Mẹ ne ọ ye ne ukoko ọmọ. I tie wẹ, ẹ ghi tie ẹbọ ni ikhuo baba lahọ. Ẹ ghi tie ẹbọ ni ikhuo. Wa wa miẹn ne ukpa na wa jun ye ẹmwẹ rẹ na. Ẹmwẹ a miẹn ya ru ẹfe. Ọ ya suẹn, ọ kpan du yi. Vbe ọ wẹ, a wa gbe ọmwa kueku, a ni obọ da wa re. A ni obọ da ghi dia ne ọ yan asọn. A ni obọ da ye emọ ne ọ ma ne ọ kpoti zẹ. A ni obọ da sign ogie ọbo. A ni obọ da lile. A ni obọ da guan osan guan avan. A ni obọ da guan Ẹdo, ogun ọba guan ọghẹnẹ. A ni obọ da guan Imatọn. Rhunmwuda, a i miẹn ọmwa ne ọ ho na gbe kueku. De emwi ne a miẹn ya ru ẹfe ghi vbe ru vbọ na? Orhuẹn ra nọ ẹn na. Bla Victor, ọ tama wẹ ni, ẹghẹ ya ya tama wẹ baba. Ọmwa ta ẹmwẹ eso gbe ye iran unu. Wa te, that is truth. De emwi ne ọ ghi re truth vbọ na yan? De emwi ne ọ re truth vbọ na? Emwi ne ọ rre vbe ẹghẹ ọka, ẹdẹdẹgbe ya kpẹ ima wa. Ọ gha rre ẹghẹ ọka, wa gia ye ọka kọ. Ọ gha rre ẹmwẹ ughu mwẹ khẹn, wa gia ye umwẹ khẹn kọ. Ọ gha rre ẹghẹ ogi, wa gia ye ogi kọ. Ọ gha rre ẹghẹ iyan, wa gia ye iyan kọ. Ọ gha rre ẹghẹ igai, wa gia ye igai kọ. Wa gia gbe ẹgai, ọ gha re iyan, wa gia gu iyan. Ọ gha rre ẹvbo ogi, wa gia ke ogi. Emwi ughughan ne ọ rre, wa gia ya ẹto, wa gia gberra ẹmwẹ ne ọ gberra. Okpia te ye ẹmwẹ ne odẹ. De emwi ne ọ re truth vbọ na? Yes, that is truth. De emwi ne ọ re truth vbọ na vbe iye mwẹ? I was so shocked because I ma rre owa kẹdẹ a dey travel. Vbe I gha rẹn wẹ i, Umenwan wẹ o, epa i wa tọlọ wọn, epa wan mẹ. Vbe epa na wan mẹ? Epa i wa wan mẹ. Epa mẹ, epa wa wan mẹ. Ẹ miẹn ne khian yo, uwu rre gba agbọn viọ uwu. Ẹ miẹn ne ẹrọ egbe o, a ghi ko miẹn. Ẹ miẹn ne ẹrọ egbe o, a ghi ko miẹn dọkpa. Ẹ miẹn ne ẹrọ egbe o, a ghi ko miẹn. Ẹ miẹn ne ẹrọ egbe o, a ghi ko miẹn. Uwu rre gbe agbọn viọ uwu. Ma ya rrie osu uwu nẹ, ẹdẹdẹgbe ẹ i ya tama edadọghọ. Utọ mwẹ ma i gualọ, emwi a wa tọ sẹ rre imẹ. 104 years erha mwẹ ya kpa. 104 years. Erha mwẹ bo yẹn ku vbene I ya guan na, erha mwẹ ya guan. Enikaro gia vbe gbe mwẹ yọ ekueku. Ọ kpolo muẹmuẹ lele. Ne ọ gbe mwẹ ekueku ghi ta ẹmwata. I ru ẹmwẹ o, I rhie ọvbọ osa o, I te emwi ne ọ balọ ruẹ o, I mwẹ emwi ne I ru ruẹ o. Tie mwẹ. Tama mwẹ ne I rinmwian ruẹ ne u gui. U ma tie mwẹ, wẹ ne u lo balọ otọ. Ọ kpolo muẹn. Ẹdẹ a gbe wẹ ne ẹ ye erhan le evbare, wẹ ne ẹ ye ekujẹ rri evbare, wẹ ne ẹ ye ọkoko, wẹ ne ẹ wan mẹ. Ọ kpolo muẹmuẹ lele. Wa ma wa mu yan ẹmwẹ rẹ ma rẹn wẹ. De emwi ọkpa, abi eni da dọghe a mwẹ igho, ini, ẹghẹ ne social media ma na rre, wa rri evbare. Ma ya rri evbare, of course. Emwa ni ladian vbe YouTube, ne ladian vbe Facebook, miẹn igho rhọkpa na. Are they not living fine? A nọ ivbi Ẹdo, a nọ ivbi Ẹdo, a nọ ivbi Ẹdo, a nọ ivbi Ẹdo, a nọ ivbi Ẹdo. Vbe ọ ma guan vbe platform wẹ, ọ zẹ wa rhovbiẹ igho, irẹn ọghe a miẹn ya wẹ ẹfe ne ọ rrọọ, ọ la ghi irẹn ọghe Eruwala, ọ la ghi irẹn ọghe Monica, rhunmwuda obọ na obọ, obọ na obọ. Eve ọghe ọmwa, wẹ ne igho ọmwa viọ, emwi iran rre agbọn ya mu ẹkherha ghi ye ẹwẹ. Uwẹ ghi kha wẹ yi, epa tọlọ wọn, epa i wa wan mẹ. U zẹ khọ ma guan, wẹ ọ si ẹre ne u na fian. You cut the line off. U ma rẹn ghe epa kpa nẹ. Ọ rhie ẹka rrọọ ẹvun. Vbe ọ i gha ya ne iyẹn vbe ọ sẹ gua sa ẹre? Iran wẹ wa do, ọ wẹ iwinna, iran wa, irẹn gha miẹn ya wẹ fo, ẹ iran wa ta ẹmwẹ ọnrẹn. Irẹn na wẹ, ghe vbene ọ rhovbiẹ agrikpa ẹre, ọmwa rhọkpa ghi khua iran vbe obọ ba vbe social media. Ọ i kọ ni kpa, ọ wẹ iwinna Edumezẹ do, ghe vbene ọ rhovbiẹ agrikpa ẹre. Ọ i kọ ni kpa, ọ wẹ iwinna Monica, ghe vbene ọ rhovbiẹ ọre, emwi na ru gberra nẹ, ẹ baba na wẹ. Ẹghẹ ne a ya ru emwi na, a ma rẹn, emọ ne a ma rẹn ya, iran khian nẹ, iran suẹn school nẹ. Ọ ma gie da dọghẹ na mu ye otọ. Igiogbe ne a biẹ ọmwa ye, owa ne a biẹ ọmwa yi, emwi na ye vbe sunu vbọ, erha ọmwa na rhie okhuo isẹn vba. Okhuo isẹn, emwa ya ne ọ rrọọ, a koko gu ọmọ ọkpa ni gui. Wa gu ẹre gui uzọla ọkpa, uzọla eva. E baba, wa werriegbe mu, e baba gbe wa, sẹ wẹ ne a ghẹ dẹ ẹmwata emwi ni gele khin. Ma ziengbe, a gha kha mwẹ ye emwi vbe otọ ne do. Ne a ziengbe, a ziengbe. De emwi ne emwi irẹn a na do ru vbe emwa yan, ne ima na wa ye uhunmwu khian na. Dọ, Iyore, wẹ take it easy. Take it easy, eh? A miẹn ọmwa ne ọ la vbe ozan vbe agbọn na, emwi ne ọ khọ wẹ ya ye mwẹ ovan. A la vbe ozan, Iyore wẹ vbe take it easy, kọ. Uwu ebo na ya, ema na ya rhie uki iran nẹ. Iyore, emwi ọkpa ya do tama wẹ ẹdẹnẹrẹ na, eh? Iwan dan, ẹ ma na ye ovbi ọmwa so. Vbene mẹ ba ghe uwẹ sẹ 40,000 ni. Emwi a sunu ẹ i gia lu ne uwẹ ka rẹn. Ẹ ma, it's bad news. Ẹ ma, ne ọ ta ẹmwata ma, ne ọ ta ẹmwata ma miẹn ukpọn ya ye eko. I open up and talk to you today. I ra wa vbe miẹn eke ne u na na gu wẹ emwi ne u ru egbe ọre emwi ne ọ ma khẹke ru i guan, but ọ gha re ne ọ vbe ma, I vbe ta wẹ yes. Emwi ne u ru ni ẹ ma. Unu uwa na ka rẹn emwi ivbi mẹ ba, vbe iran wu. Wa vbe iran khama wẹ, iran khama wẹ emianmwẹ rrọọ egbe ghẹ uki iran. Ọ wẹ na ye sẹ a nọ call vbe platform wẹ a. Vbene ọ i kpadọn ye platform ni mẹ wan ni, eni usi dan sunu nẹ evba. Osanobua gie ima miẹn vbe egbe o. Enikaro ne ima ya fẹ ni rre ẹkpẹti ota na, ne ọ mu ọvbotọ ne Ẹdo ne ọ ma, ne gie sunu da ima o. Iyore, stop emwi ne u ru ni. Wa i ka ladian, u do tae. U werriegbe ladian, u na do tae, u na i gha paint unu. U na wu uwu, uwu ne ọ ma wu, Osanobua la, ọmwa wa fian wu. Wẹ ma he debọ ni fian wu, vbe ọ rhie ẹrinmwi obalọ. Ẹn? Imẹ wa danmwẹ ọghuẹ fo ban. Emwi ne u ru ni ma rẹn, stop that nonsense. U ye na ghi ye ọmọ, erha ọmọ. Vbene emwi sunu ni a baba wẹ, usun ivbi mẹ ba wẹ eight or nine. Iran i si koko. A do gualọ vbene a do ya vba wẹ, ne a do tama wẹ. Wẹ iye iran. Rhunmwuda wẹ odunga. Iye iran ghe emwi ne ọ sunu. Wẹ wa ka ladian, wẹ i ka wa ta nẹ. Ọ ma, ẹdẹ ẹkpo werriegbe ladian, u do werriegbe mwamwa ẹse. Iyore ẹ ma, ẹ ma. Ẹtin enikaro, ẹtin ota ne Ẹdo ediọn ne Ẹdo, ẹtin Osa ne u ta zẹ, Ẹdo ya gu wẹ guan vbe ẹdẹnẹrẹ na. Ẹ ma fi werriẹ. Fi werriẹ, ẹ miẹn uwẹ ne okpokhuẹ, uwẹ ne ọmọ ni la ladian, ọmọ ni ne gbagbagba ne sọguọsọguọ ni, ọ bali ye vbe ẹdẹ ne ọ tuorre. Iyore fi werriẹ. Emwi ne u ma, u ma miẹn ne ọ do tama wẹ, ne I do te kherhe ma wẹ vbọ. Ẹ ma. Fi werriẹ, ẹn? Fi werriẹ mọ. Fi werriẹ. Choir master wẹ ma wu ẹse, uwu dan wu. Ọ wa fian wu. Dọmwẹ salt and water ne uwa lo. Ne emwi ne iwerriegbe, ghẹ iwerriegbe sunu da vbe mẹ ba wọ vbe. Do it fast, it's too much. Ọ de ovbi ọsin gbe. Ọ de ovbi ọsin gbe mọ. Ghẹ ẹmwẹ ne u do ta vbe unu ghe ọkhuọnmwi, u ma ta ladian, ẹghẹ ne ọ gha te gha na sunu, u na keep ẹre, u na keep ẹre secret. Why you bring it out? Why you nena? Why you bring it opening? Ọmwa rhọkpa ma ga ni ghe ọnii choir master. Through your picture. Iran ku uwa vbe kugbe. Wẹ do mwamwa. Ọ ye na mwamwa kpogho. Ne iran mu di ukpoka, ukpoka yi vbe guy. Ayọ, ayọ. Ayọ na kan guy. U na do we, u na do mwa. Iyore fi werriẹ. I'm your sister. Ẹdẹ do ma ya khian, ẹdẹ ma ya zẹ. Fi werriẹ, change. Na do miẹn ghe a gbe si ughu wẹ. Ivbi ẹmwẹ ba wẹ ne ọ tie ride on. Let them continue with you to hell. Fi werriẹ. Ne ọ ta ẹmwata ọmwa dan. Emwi ne u ni ma rẹn, uwẹ ya ne ọ biẹ ne wẹ ma, ekia ya ne ọ biẹ ne wẹ ma. Vbene u ya ghọghe mẹ ba wẹ wu ẹ ma, wa wẹ ne ọ do a viẹ, what is that? I ma like ẹre. Emwi a wa sunu wa dan ladian ota. Azẹkpa werriegbe dan ladian, wa i ta na pẹn unu. U do a viẹ, u do a kpe voice ẹre. Are you a mother? Emọ ne u koko khian, emọ ne ọ zigho nuẹn. Iran do zighi sa, iran do zighi nene emwi, iran do zighi nene emwi. Iyore fi werriẹ, iran do zighi enikaro. Uwẹ mọ ke iran yan. Wẹ wẹ ne iran rhie ọkpan ladian donation. Vbene a zigho vbe free, what is that? Enikaro ma wa ni, ma wa o. Uya ne ọ viẹ ẹbọ rrie agbọn ne ma wa o. Ogidian ne ọ yan sẹ ma wa o. Ogun ọba guan ọghẹnẹ, ogun ma tọn ma wa o. A signal gie ọbo ma wa. Ah! Iye ne ọ ma ne okpoti zẹ ma wa o. Ma wa o. A ma wẹ ne ọmwa gbe ima mọ, a ma wẹ ne ọmwa mu ima mọ. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa. Iye ne ọ ma mwẹ o, ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ o. Wa muẹn, wa muẹn o. Ne erha ọmọ ghi ye ọmọ ghi ta. I ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ, I ma wẹ ne ọmwa mu mwẹ mọ o. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa o. Oghidian mwẹ o, I ma wẹ ne ọmwa gbe ima mọ o. Ivbi oghidian ni vbe iye mwẹ, wa gu mwẹ rae. Wa muẹn, wa muẹn o, ne erha ọmọ vbe iye ọmọ ghi ta. Ma ma wẹ ne ọmwa gbe ima mọ, ma ma wẹ ne ọmwa mu ima mọ o. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa o. Ivbi ude yan ẹse mwẹ o, I ma wẹ ne ọmwa gbe ima mọ o. Wa muẹn, wa muẹn o, ne erha ọmọ vbe iye ọmọ ghi ta. I ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ, I ma wẹ ne ọmwa mu mwẹ mọ o. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa. Ivbi ashigidi mwẹ o, I ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ o. Wa muẹn, wa muẹn o, ne erha ọmọ vbe iye ọmọ ghi ta. I ma wẹ ọmwa gbe mwẹ mọ, I ma wẹ ne ọmwa mu mwẹ mọ o. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa. Avbe iyolu mwẹ o, I ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ o. Ọkpa vbe usun ni wa khin. Wa muẹn, wa muẹn o, ne erha ọmọ vbe iye ọmọ ghi ta. I ma wẹ ne ọmwa gbe mwẹ mọ, I ma wẹ ne ọmwa mu mwẹ mọ. Evba wẹ vbe ẹki a dẹgiẹ ọmwa. Iyore bind. Emwi ni, stop it. Osanobua gie emwi ne ọ wegbe werriegbe sunu, enikaro ma kha ne ọ sunu. A gualọ uwẹ vbe line. Iyore ma i ladian wẹ te ọ wa gbe egbe. Vbọzẹ a khuẹn emwi vbọ, vbene a khuẹn ma ta, wẹ ma miẹn ne ọ tama uwẹ. A wẹ ọ ma i ladian wẹ te ọ wa gbe egbe. Ọ wa rhie uzọla ọkpa, e views, e views. Iran ni mu erere igbota avbe erere. E views. Ne I ya la media na 6 years ọ gba na. E Naija Watch a i tie ne ọ gu mwẹ vbe YouTube nẹ ua. A biẹ nene u miẹn wẹn. A vbiẹ, a vbiẹ, a vbiẹ, a vbiẹ. I ma tie. Emwi sẹ ẹghẹ ọre ke ruẹ, a biẹ emọ ya, emọ ya ne ọ rhie egbe lẹ ẹre, ni yi igho mẹ, ne iran na ma mẹ. I ra gualọ emwi khian, eso i de apadi ya gun mwẹ. Ẹkpo ne iran na rhie igho ni rhọkpa, ẹ di bu yeye. Umọ, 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 umọ mwẹ, ọ gha muan yọ. Iran ro, iran miẹn ya ro, iran ma ro, iran miẹn ya ro. Wẹ ba ẹn Iyore. Wẹ ba ẹn. Ẹ i kpa ba sa ẹre, ẹ i kpa gha sa ẹre. Ọmwa na gbọn kpa. Ghẹ ọ ye mamama, ọ rhie agbọn rrie vbe iwinna rre ẹgbẹ. Iran, ọ rhie agbọn rrie vbe ọ ye mu choir master. Ọ miẹn eke ne a na ta ẹmwẹ rre, ọ wa kpa ẹn wẹ ọ na wa lẹ khian, ọ viọ okhuo na khian. Ekhui na khian. Because emwi ne ọ miẹn rria na, ẹmwẹ rre ọ ye uhunmwu khiẹ. Ba ẹn. Ẹ gi iran werriegbe yin emwi, wa bu rre vbe egbe ivbi mẹ ba ruẹ. Ne ọ rhirhi kpa vbe ivbi mẹ ba ruẹ, ẹ i werriegbe ta ye unu ruẹ na ta ladian. It's an abomination. A wa ru. Nene ovbi Igbo guan. Wẹ ghi ye ovbi Igbo, Osanobua, ima wẹ ne I ye wu dọ ye mwẹ ye ma, ima wẹ dọ ye mwẹ ra ma. Ghi ye ovbi Igbo wu. De one week ọ kue ne uwu social media vbe owa ẹre. A ma wẹ emwa ne ọ koko igho ye uẹ kpo. Iyore ba ẹn. Ẹ gia rẹn unu ruẹ, gie ọ gbe uẹ egbe. Vbene ọ wa sunu ne uzọla ọkpa ghẹ ladian vbe owa, ọ wẹ ne ọ rrọọ wẹ ne I wa do rhie ma ruẹ. Brother Victor, Frank Victor, I wan da ima na ye ovbi ọmwa so. La wo wo ọtẹn mwẹ, ọtiọnmwa. La wo wo ovbi iye mwẹ ne ovbi iye mwẹ. Fi topic werriẹ. Ma miẹn vbe I tie wẹ diọn vbe ugbudian vbe ẹdẹrriọ. Wẹ na wa suẹn, wa suẹn a prophesy without your ugbudian. U lulẹ nọ. Mu saga fua. A wa ghẹ tie ẹbọ ni ikhuo. Ma miẹn emwa na ye ukhiẹ emwi ikhuo. Ọ rre ye vbe te na, te ọ ka vbe ya vbe tie ẹbọ ni ikhuo. Vbene a na miẹn evba wa la ladian, ẹdẹdẹgbe ya tama uwa ni bu vbọ, uhunmwu ne erha ọvbọ nọ la rin. Ne erha bi vbe unu rrọọ, ne iye bi vbe unu, ne erha mu ne unu gbe ye iye wọ yi rrọọ. Ototọ ni nọ. Ne iye vbe bi vbe unu rrọọ, ototọ ni nọ. Ọ gba baburuku iran fian, ọ da wa sẹ ọe ku. Ne iye lu ubo ni san nọ rrọọ. Okpia ne ọ tie ẹbọ ne okhuo iye, ọvbokhan ivbi iye, ọmọ ovbi ẹre ne okhuo ọkhan. Erriọ vbe ye na ghe okhuo, ọ i wa mu okpia rre, ọ wa rre ovbi ọe. Erha ọdafẹn ọnrẹn, ovbi ẹre ne okpia. Kẹkẹ vbe ọdọ ni vbiẹ ẹre rọnmwẹ, ọkhan, ọ sẹ ne a na wẹ 50-50 nọ, wa gia rhie ọghọ ni gbe ni fa gbe uwa ghẹrre. Umẹwaẹn, fi werriẹ, ọ bun gbe ghi tie aro. Iku, ọ na bun gbe uhunmwu ọmwa rua ọre bẹghe ẹre. Ekia kpọlọ gbe ẹre la evba, ọ do khin Osanobua ya ru ne ọ yan ẹre khọ. Ẹmwẹ a bun gbe vbe unu, ẹ sẹ Osanobua ru ne ọmwa ni. Ọ na unu otuo gbe tuo. La wo wo tẹn mwẹ gualọ program kpa mu ladian. Wọn. Vbene ima na kpan du ye platform wẹ ni yan ima. Cause evba ni ọ na tọlọ uwẹn kpa. Enikaro na wa vbe a record ẹre, wẹ tobọ uwẹ na vbe record ẹre. U bẹghe ẹre. Evba wẹn na wa muẹn. Iyore kpẹ, ọ ye na na ye na miẹn te Iyore rre evba. Ah. Wẹ viẹ wẹ pẹnt unu, vbene a khuẹn ma tae. U ka ladian, ọ na werriegbe ladian. De views ne u gualọ vberriọ re? That is not normal. I gua tie ẹbọ ne ọmwa, emwi ne ọ gba ba ẹtẹn mwẹ. Umẹwaẹn change, Iyore change. I wa da ima na ye ovbi ọmwa so, Iyore fi werriẹ. Fi werriẹ. Ọna, ọ gbe ya gbe ọbo. Avbe iye ni rre Canada nọ, I ma rẹn iran, nọ, ne iran na ma vbe agbọn. Avbe iye wa vbe a gu Iyore guan. Ọmọ ne ọmwa ye ye uwu ọmwa biẹ ye, avbe baba, a zẹ guaguan, ọ ma na do a leak ne egbe emiozan, a ye sẹ rae, a ma i wa mẹ vbe umwẹ na ji nẹ. A ke biẹ rererere ima. Do i do rhie ladian vbe ẹkpẹti ọta. Wa ya rri evbare nẹ, wa ya khuẹ nẹ, a biẹ okun ẹzẹ mwẹ. Wa vbe a guaguan, ẹ wa wan vbe yan na. A ye gu Osanobua guan agbọn eso, Jesu ne ọ miẹn ọmwa fan, a ye gu guan agbọn eso. A ma i wẹ, wa la wowo, Wa gi ima fi werriẹ, wa gi ima gberra emwi ne ọ gberra. Ẹmwẹ ne ọ gberra, wa gi ima gberra ẹre. Wa ghẹ gi ima rhie ẹre ba ẹmwẹ ta. Emwi ne ọ si ima, kẹkẹ emwi ne a wẹ ọmwa ma sẹ. A gha wẹ a ku edobọ sẹ, ọ wa si a wẹ wẹ emwi ne a ru ẹre sẹ. Wa ya ẹmwẹ khian wẹ iran ya gie ọhun dandandan. Ete i dee. Ọ kue ne u ma vbe a rre evba vbe ọrọre, ọ ru emwi ne ọ tie ruẹ, ọ tama ruẹ wẹ, ghe emwi ne irẹn ru. Ọ na ya ruẹ ẹmwẹ ego. Ke ne irẹn ya tama ke irẹn ne ọ ya ta na, ọ ma ya gie iran ru. Alama suẹn nẹ, ọ si ẹe ne a na ye ẹwaẹn ẹtẹn mwẹ. Kẹkẹ vbe oghe na wa va mwa egbe, a wa rhie ẹre yọ. Enọ wẹ egbe, wẹ wa mu osisi u ya ra, u ya gbe banki, u wa du izi, u wa du igho mu. Ọ ma sẹ, oyi atakparakpa ma sẹ emwi eva ni. Oghe, kẹkẹ emwi ne ọ ma sunu, ọnii ọre oghe. Kẹkẹ emwi ne a ma ya gie ọhun, ọkhọ ne ọmwa ni ruẹ, ọ tama wẹ ghi irẹn ru emwi ni, ọ ma ya gie ọhun, u ya tama ọmwa vbe ne uwẹ ya tama ni ọ ta khian. Vbene ebo a gha gbe ọmwa ni ne uwẹ tama, erriọ ọ ya gbe nọkpa ne ọ ta khian ni. Ọ si ẹe ne a na ye ẹwaẹn ru emwi, ọ si ẹe ne a na lu ẹwaẹn, ọ si ẹe ne a na ye ẹwaẹn ru emwi. Wa gi ima ya lu ẹwaẹn, ne ima ke iwinna ẹre ladian, ne ima gualọ emwi ne ọ gha rrie igho ne ima. Kherhe kherhe, rhunmwuda avbe ebo ni ye nene emwi iran ma wẹ ye ẹghẹ ẹzọ, edian ivbi Ẹdo, edian ivbi Ẹdo. Ne ọ ma ne ọ rrọọ a ya zẹ ne ima vbe ẹtin enikaro, ne enikaro mu ẹzọ khian rhie ne ima. Wa gi ima rhie unu yẹn mwẹ ẹrẹ rre. Ọna ẹre na gbinna yi, ọna ẹre na gbe egbe yi, I gie emwi nọkhua, ẹ i re wa na khin. Wa ya la owowo, wa gi ima rhie unu yẹn mwẹ ẹrẹ rre. Ọna emọ vbe erha vbe iye vbe etẹn vbe ẹgbẹ, gi ima ẹre ne ima dodo, ẹ i re ima. Ẹ ọna gi ima ẹre ne ima dodo. Ẹ i re ima, ọmwa na ma rẹn ọre ẹ i re ọmwa. Ọ si a wẹ I mwẹ do su mwẹ, ẹ i re ọmwa su ọmwa. Ẹwaẹn mwẹ ne u rẹn wi mwẹ, ẹwaẹn ma wi ọmwa ẹwu. Ekhọe ghẹ gbe mwẹ, ekhọe ma gbe ọmwa ẹwu. Ẹ i mwẹ do su mwẹ, ẹwaẹn ghẹ wi mwẹ. Ekhọe mwẹ ne u ghẹ gbe mwẹ. Vbene emwi hia ni, enikaro ma na gia ba ẹko, otọ mwẹ, otọ mwẹ, ọ gha gu ima ya rrọọ, egbe erha mwẹ, wa gia mu ẹzọ fua, wa gi ima gberra emwi ne ọ gberra. Wa gia gberra emwi ne ọ gberra, ne ima ya move forward. Ne ọ ma miẹn emwi mu ladian, wẹ ne ọ gualọ emwi ọkpa mu ladian. Ne ọ ru, ne agbọn ya rhie obọ yọ iyeke, rhunmwuda erha mwẹ iyeke, ẹ ga ka, ivbi Ẹdo ne uzọmọ, mẹ ne ọtẹn uwa, iye ne ukoko ọmọ, egbe erha mwẹ gu ima ya rrọọ o. Ukpo de ne ukpo rhie ne ukpo vberriọ, ma mwẹ ọmọ okpia na zẹ ye ukpo, ma mwẹ ọmọ okhuo na zẹ ye ukpo, ma mwẹ eye na zẹ ye ukpo. Emwi ne ima mwẹ ma gha mwẹ ba, ma wẹ egbe miẹn ẹzọ ba, ma wẹ egbe miẹn ẹzẹ o. Ima tota mwẹ, ima tota ọmwa zaka, emwi ne agbọn ma ma egbe o, ima ya ma o, wa vbe khian wiẹ, wa khian vbe zẹ kpẹ o. Bye bye.